Hello everyone, my name is Radon, number absent 21. Today I want to tell you about news item. Our news today is entitled The President Plans to Do a Test Drive at the Mandalika Circuit. Indonesian President or Joko Widodo has planned to conduct a test drive at the Mandalika International Street Circuit, Central Lombok District, West Nusa Tenggara or NTB province on his own racing motorbike before inaugurating the circuit. The head of state and his entourage departed for the province from the Halim Perdana Kusuma International Airport, Jakarta, aboard the Indonesian presidential aircraft One on Friday morning, according to the presidential secretariat press release received here on Friday, and arriving at the Zainuddin Abdul Majid Lombok International Airport or BIL, Jokowi will head to Mandalika Circuit pit building at the Mandalika Special Economic Zone to see circuit control room while being private about the circuit panel. Furthermore, the president will personally test circuit before inaugurating the racing venue and the BIL Mandalika bypass route that shortened at the travel time between the airport and the venue to 5 minutes. And meanwhile, on Friday evening, President Jokowi will attend Virtual Asia Pacific Economy Corporation or APEC summit from his lodging as he will spend the night in Lombok City and continue his working agenda on Saturday. Amid his visit to NTB province, Jokowi is accompanied by several ministries, including State Ministry Secretary Pratikno, Trade Ministry Muhammad Lutfi, State-Owned Enterprise Ministry Erick Thohir, and Investment Ministry or Head to Investment Coordinating Board Belil Lathalia. In addition, had the Presidential Secretariat Heru Budi Hartono, Military Secretary of the President Rear Marshal M. Tony Harjono, Presidential Guard Force Commander Major General Tribudi Budiono, Deputy for Protocol, Press and Media of the Presidential Secretariat B. Mahmudin, as well as special staff of the President Enki Yudhisthira will be present along with the President. Indonesia, thank you for the incredible job in Mandalika GP. Thank you for all your support and for becoming a part of the future of MotoGP. Semua fasilitas yang diinginkan oleh MotoGP itu betul-betul sudah siap, sehingga mereka yakin, dan kita harapkan kita di 2021 betul-betul bisa melihat bersama-sama MotoGP diselenggarakan di Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat, Indonesia. To Indonesia fans, we can wait to race in Mandalika GP. Ciao, ciao.
World Superbike merupakan ajang bergengsi yang akan menjadi ajang pendahuluan sebelum MotoGP. Indonesia akan menjadi tuan rumah untuk kedua ajang bergengsi tersebut. Selain akan melibatkan 24 atlet mancanegara, diperkirakan ada 20.000 penonton per hari yang berpotensi untuk menyaksikan ajang World Superbike. Sebagai informasi, Dorna telah mengumumkan secara resmi pelaksanaan MotoGP Seri Indonesia. Dari informasi yang dikeluarkan Dorna, Indonesia akan menjadi tuan rumah pada MotoGP 2022 18 hingga 20 Maret 2022. Rencananya Presiden Jokowi akan berkunjung untuk melihat progres Pertamina Mandalika International Circuit dan sekitarnya. Banyak pihak mengapresiasi sirkuit Mandalika di Nusa Tenggara Barat, baik fasilitas, infrastruktur jalan, maupun sarana dan prasarana penunjang dalam mendukung event internasional seperti World Superbike dan MotoGP. Pembangunan sirkuit sesuai dengan standar internasional yang ditetapkan dan menjadi kebanggaan NTB karena memiliki sirkuit sekelas MotoGP. Pemerintah bakal mengizinkan sebanyak 25.000 orang menonton langsung balapan World Superbike di sirkuit Mandalika, Lombok Tengah. Namun demikian ada syarat yang wajib dipenuhi. Salah satu syaratnya yaitu harus sudah mendapatkan 2 dosis vaksin sesuai arahan Presiden Jokowi. Sirkuit ini memiliki 17 tikungan dengan panjang 4,31 km. Kapasitas penonton sirkuit Mandalika mencapai 195.700 orang yang terdiri dari tribun berdiri, duduk, dan VIP atau Hospitality Suites. Area pedok Mandalika Sirkuit sanggup menaungi 40 garasi. PT Indonesia Tourism Development Corporation mendatangkan aspal khusus dari Inggris untuk lintasan balap MotoGP di sirkuit Mandalika. Aspal itu bukan sembarang aspal, karena diperuntukkan untuk lintasan MotoGP. Tak hanya aspal, ITDC juga mendatangkan pagar pembatas atau air fence yang berisi angin seperti layaknya balon udara dan posisinya di pinggiran sirkuit. Untuk air fence dan saluran sendiri didatangkan dari Jerman karena tidak diproduksi di Indonesia. Sedangkan komponen bahan lain untuk lintasan sirkuit MotoGP Mandalika diproduksi dan diambil dari lokal NTB, misalnya batu-batu kerikil untuk gravel. Thanks a lot Indonesia for being a great fans of MotoGP. Ciao. The following news that I can convey. Thank you and see you. Goodbye.